Tare bara uçé maijjé de, mui Alingire maijjé de ri. Takke na de ma bala, futar sone dinile tar mar. Añárattú ehón zururot óiye de, honóttu no gorí dahán nan beci zoruri. Sóiyi gán Mog honó uggwá musolmane nake mari félai de nai. Añárar gine dóille motto zogora de mari. Alhamdulillah, zinda asé, mani, salamot asé. Bái, bái, miyoni faribo de arekkán acá accíl. Tuáñra zibonot kessú gorí no fariba. Karon tuáñra suluk no, tuáñra ehalas niyot sam no, tolla bái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de, ziba ere social media r maze ehón gorom óiye, ziba lekin hoódde bái, ai bái. Ibar torfóttu gura Rohingyare ehón attack goronor zoriya ehón gura social media r maze fottí uggwá bái ende reaction der, ehón mamela beci gorom óiye dahá zar. Te bái, diyan clip loi aiccí, mui diyan clip hín ehón añára saiyum fati, añí daháiyum ere. Te diyan clip hín añára ehón, bái, bái, diyan clip diyé de foila ekkán sátor maze clip diyé de diyan, positive hísabe ekkán message dil. Mani bái, bái, hoiyé de ki message or maze, mani tuáñra social media r maze endilla endilla abazabi no goijjó. Bái, añára dóri loi giyé, bái, bái, aiccé noóile tuáñra hoi fariba, gura duniyai zaniba. Mani bái, bái, keén goijjé de, keén goijjé de, keén goijjé dóri loi giyé de. Ín tuáñra gura Rohingya zaniba. Te Moge hono mari no féle, Moge mari no féle, Moge zare dóri baade, zare zeddurot, tar zagar maze tare lake de. Endilla ekkán positive hísabe ekkán message dil. Message dil, yiánor maze bái, bái, ki hoiyé, mani Moge mani no mare, zar zagar maze tare zai baade lake de. Yián hotá yián, word yiánor zoriya gura Rohingya manúic ibare attack gorí diye, mani gura Rohingya manúic ibare gura hotá hoiyé. Fola zagar maze Moge maijjé de, ki maijjé de, ende bonde beci gura Rohingya attack gorí giyé, manúic ibare gura hoi giyé. Te inor zoriya ar motto manúic ibare arekkán reaction di aiccé, reaction di aiccé de ar amar gura Rohingyare attack goijjé, gura Rohingyare gail diye, tarfore ziba ARSA, añárar mujahidin group asé, group ibare gura group ore gail diye. Te ín beci mamela gorom ói zargói, kiyólla hoilé ere mamela personal zeddur gorom no, social media r zoriya eddur gorom ói zargói mamela, halot buzí diri. Te añárattú báfa foribo, añára moumori bare zodi gail di bor barai noile, ín to honodin añáralla positive hísabe message no aibo. Añí zendilla reaction di, añáralla endilla reaction aibo de añárattú báfa foribo. Mamela ín mane thanda hísabe, mani matár demak thanda gorí baade, báfi baade ham goré de mamela ín. Kiyólla hoilé añárar bái uggwá tarar átot mare. Ar tarar átot mare bái ibare niyalai ín gorí añárattú demak híba loi, mani request hísabe añárattú bái ibare niyalaibálla kucíc goron accíl. Ehón mamela aró dhoóñr ói giyé. Te añára eddur no hoi, añára fisé reaction diyum, ar nizor opinion nize hoiyum. Agottí añára giya gin sai, video gin saibo añára. Ziba bái ibare foila sátor maze ekkán video diye, video ibar clip gán fúni sai añára. Nize yián fúni baade añára ekkán fúnim. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó bái, galai no goijjó na bái. Tor báiyore mui maijjé na maram, tor bái onek din elibo to, tor bái tui, tor báiyore mari félai de, mari félai de yián no ne. Te tuáñra zon akkuwa zokka line mare sudur sudur gal baijjó na, behaza gal baijjó na, ki zane man fua wala sip gori zargoi. Tuáñra tui na dórile akkuwa zokka online man hoiyó, te neli baade te baade hoiyó. No maitti mari félaiye zogara diyan kella hode. Zibonot itar mar Mogor ikka tani homon no mui. Sóiyi gán homon de Moge honó uggwá musolmane nake mari félai de nai. Añárar gine dóille motto zogara de mari félai de. Itara honikkare mari no bole zogara no de. Tar zaga ma tar edde. Tuáñra akkuwa zokka hoile tuáñra dukkot fori zaiba goi de aró duan. Hanna so asu asu no. Huc ase hono demak ase hono ni demak estemal gori are babi so na. Uggwá musolman ase inore kella duk dile uggwá babo na. Tuáñra zibonot kessú gorí no fariba. Karon tuáñra suluk no, tuáñra ehalas niyot sam no, tolla bái. Bezar no óis. Dehón na video hán mane tura mura, fura komottí himmot aiyé de ekkán ummid aiyé de endilla ekkán message añáttu endilla lage mani bái, alhamdulillah zinda asé, mani, salamot asé. Bái, bái, niyoli faribo de arekkán acá accíl. Te yián, bole yián mane Moge no mare, Moge zar zagar maze tare lake hoiyé de, hotá yián zoriya gura gura ere beci háraf háraf reaction de to diye, añára Rohingyaye. Tarfore manúic ibar, ibattí, manúic din ke kudila táke niya. Maincé beci háraf de to reaction diye manúic ibaye last or maze añára gura Rohingyare attack gori aiccé. Gura Rohingyare ibaye mani ki hoile, challenge goijje gura Rohingyare, manúic ibaye añára Rohingyare, ARSA re challenge goijje, tuáñra aiyó, faro ne sogai. Endilla hoi mani beci háraf comment ekkán goijje ibaye, video ekkán aró motto giya goijje. Añára video gán fúni sai hala. Mor nam Alomgir, more gail di tar ma. More tabbe daki tar ma. Tabbe no tiya more biskol dikkon ne, tuáñra ma. Iba tuáñra ma, ARSA r mar. Tikka matá diyére galal goijjé ítar ma. Ibá ki dikkó né tuáñra ARSA r ma. Mor nam Alomgir nari songori atta gonde. Hé, zodi tuáñra te héçan tákile, yían táikko. Tuáñrar mar, tuáñrar ARSA r mar. Dóijjon de, ítar mui eddore maijjón de, mui Alingire maijjón de. 12:30 uçé maijjé de, mui Alingire maijjón de ri. Saiththa na de báñgi felaiyum, futar goi honó din óile tor mar. Háinkir fua. Tikka mas udar fua. Tor tikka dóijje na háinkir fua. Tikkar izzot félai dóijje sudanir fua. Hálar fua, hála. Dec foila báñgi báñgi eçé 500 musolman asé de híin kella duk faibolla tor. Eçé diyor fuain. Hén, hén, zodi héçam tákile Bangladec 1200 aiccó, 12,000 aiccó. Nari songori ettán mor nam Alingir, mor nam, babar nam Sunju Alom, Sunju Alomor fua Alingir, héñ aiccó. Te bái, ehón dehón na, ehón beci ehón mabala gorom ói giyói. Te video yián mari bái beci hóraf, beci hóraf, hóraf hotá ókkol hoiyé. Mani foila ekkán zekkán ummid accíl, ummid yián ukkare dóngco ói giyói, fani ói giyói, ummid yián endilla ekkán reaction diye ibá mare. Te ehón añárattú báfa foribó de bái, añárattú kucíc gora foittó de báiba, de báiba dóra háiye, e báibare miyalaiyum kengori. Te añár ekkán proshno hísafe, añí zani de hísafe, sini de hísafe, añí ekkán hotá hoitó de ki, zibá arekkín añára zibá mujahidin group asé, group ibáye, ibár asé mare hodún manúic asé. Ibáye ar age lorai goijjé de Mog bagire dóri dóri baade hodún bani bani hodún video goijjé, photo click goijjé de hodún video añára dekí de táibo. Yar age beci dekí. Añára yar age beci dekí endilla añára sai, zibá party ókkol asé, Mog bagi ókkolor manúic ókkolor dóri dóri baade video goijjé, photo maijjé de dekí añára beci endilla clip ókkol dekí. Te endilla manúic ókkol, mani, manúic ókkol aró sára tuáñra beci manúic táibo, ar ki ali diya. Te manúic híle zan bodoli zan, mani endilla deal gorí fare, mani añí manúic tottí ekzon eri diyum, tui añára manúic ibá eri de. Yá ki añí tor manúic duizon eri diyum, añára manúic ibá eri de. Er uggwá manúicor kimot loi hotá. Manúic uggwár kimot loi hotá. Endilla gorí baade, deal gorí baade manúic niyalai faitto diya asé. Arekkán manúic ibá zodi dari Mog bagire átor maze no de hoile endilla farar maincór honó uggwá leader átor maze asé hoile manúic ibáre tiya foicá hábai baade endilla niyalai fare de asé. Añárattú inor babote kucíc gora accíl, añára social media maze mabala dór goronor zoriya, social media maze zore attack goronor zoriya, in no gorí baade zodi añára zodi positive hísabe zodi mabala talak goittam, tai añára mabala gan thanda gorí faittam, báibare niyalai faittam, endilla ekka acá accíl. In bábi baade, positive hísabe bábi baade añárattú ham goron accíl, añára ehón mabala ehón beci lamba ói giyé, lekin no hor ne ki nam hon óibo, manúicor nam ibá, ibá torfóttu ehón zekkán reaction accíl, yiánor zoriya kuare dilottí dilor bútore zekkán biccác accíl, biccác yián no homi giyói, Allah zane yá keno. Te añárattú kucíc gora foribó de ki, zibá arekkín bái asé, tarattú kucíc gora foribó, ar fura Rohingyare añí ekkán hotá hoitó saidde. Uggwá gura bái endilla gura hodún mabala óile hotte tuáñra dómki do de. Tui hoddúr hotte añáre thíka raza hoó de, añí toré hoó de, añí baade hoó de ki gorí fari sai, toré hoó de añí baade añí niyó fari sai. Ar hoó de añí hoó de, ar hodún hoó de añí ere no aiccúm. Tará inti tiya di baade hoó de toré añí firi faijjum. Tar aijja nizor decót ói baade nizor decór maze tui dómki yián di dehá fari. Hé? Nizor decór maze asé de bái ibá, zibá bái ibá. Mane, tuáñra yián gorí dehó na, goríle nizamot goró, nizamot gorí baade fise dul baijjai hoiyó duniyare. No goríbar agottú dul no baijjai hoiyó. Tuáñra nizam maze tará zeén gorí faro goró, hádis mozin, mani Kuran, Islamor dinor maze torika mozin, manúic ibáre ze saza diya foré, saza do. Agottú ze bái olla mator, bái ibáre tuáñra honó ekkán diye, positive hísabe báfi baade bái ibáre niyalai faro ne. Bái ibár hálot hondilla ne, hondilla, bái ibár zinda asé ne, mora asé ne. Tuáñra yiánor agottú kucíc goró na, yiánor agottú giya goró na tuáñra. Te bái, añí beci añára honó ekkán mabala goitte, honó ekkán message dite, video banaite, báfi sinti asé, añárattú beci zoruri báfi sonnán. Ar sóiyi update añára dinne nodir maincóre, añára public ore sóiyi update dinne nodir, yián báfi son sa añárattú. Añára gura message ekkán video ekkán dire noile video yián 10 maincé fúne farlan, beci public or hañse zar farlan video gán. Te e video gánor reaction hondilla óibo yián añárattú báfi son sa. Añárattú ehón zururot óiye de, honóttu no gorí dahán nan beci zoruri. Añára time ibár maze añára beggún hoinna ehón, goróinna manúic beci homi giyé dahá zar de ehón. Te añárattú honóttu no goródde action yián be lage de. Te añára beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Te tuáñra bála ura óile maf gorí diba, video ba fosón lage óile fottí mikká share goríba. Te e bái video gán ze eggúa añára mujahidin asé, mujahidin han mariya dahán, fottí eggúa bái share goríba. Añára ze eggúa Yasin hoó de bái dóri nigiyé, manúic ibáre zodi bodola bodoli, zanor bodoli zan bodola zodi giya gorí, deal gorí fare hoile, endilla hotá hoi fare hoile, bái ibáre niyalaibar lai yó kucíc goríballa. Kiyólla hoile bái ibálla fura duniya ocánti, fura Rohingya sinta báfona gorer, beggúne ibár bái ibár ador muhábbot zoriya gura Rohingyare, gura Rohingya social media maze beggúne abas tuler. Te kucíc gorí fottí eggúa bái ende bála gán, bála update, bála positive hísabe public or hañse foóñsai faribán. Ziyán dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.